Dab neeg dab nws yog ib zaj dab neeg lom zem thiab txaus ntshai kawg kiag nyob rau lub sij hawm no. Noj qab nyob zoo ib tsoom nyiam mloog dab neeg sawv daws, hnub no kuv tshooj dab neeg kwv tij Hmoob Channel kuj maj npaj tau ib zaj dab neeg yuav los tham laug lub caij lub nyoog nyob rau lub sij hawm no. Txawm hais tias yuav piav tau zoo li cas no los peb ua siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Zaj dab neeg ntawm no tau los ntawm ib tug tij laug. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv muab piav tham nyob rau saum huab saum cua kom peb sawv daws tau mloog. Nws yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim ntev ntev los lawm. Thaum lub sij hawm ntawd nws tseem yog me nyuam tub hluas xwb. Nws muaj ib tug phauj hu ua Nkauj Kiab, tham tham tau ib tug hluas nraug, nws tus hluas nraug hu ua Tub Lwm. Nkawd kuj sib tham los mus tau ib nyuag ntu, kuj muaj kev sib hlub sib raug zoo, mus ua liaj ua teb los yeej mus pauv zog pauv dag pauv zog ua ke nyob rau ntawm lub zos ntawd tau li ntawm ob xyoos. Kuj xav hais tias peb tus phauj ntawd thiab nws tus hluas nraug uas yog Tub Lwm ntawd twb sib tham ntev ntev lawm ces nyaj tsis ntev xwb nkawd yuav sib yuav no. Tab sis nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab ntawd muaj ob yim Hmoob yog Hmoob Tsab los puag tom Tiaj Looj Cuab los nyob ntawm peb zos. Lawv kuj muaj ib tug ntxhais kuj zoo nkauj thiab ntxim hlub heev nyob rau lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd nyob nyob tus tub Tub Lwm no cia li mus nyiag nyiag tham tus ntxhais ntawd. Ces ua tham tham tau ob peb nyuag hli xwb ces tus Tub Lwm no cia li yuav lawm. Thaum lub sij hawm no peb tus phauj no kho siab thiab chim siab heev li, tsis paub yuav ua zaj twg li, vim rau qhov hais tias ua nkauj ua nraug ntev ntev los twb tsis muaj me nyuam nyob rau hauv plab. Yuav mus thawj no los ntshe yuav puas koob puas npe. Kawg nkaus mus thawj los kawg nkaus lawv muab me ntsis nyiaj coj los mus kho xwb ces nws yeej tag li lawm. Yog li ntawd peb tus phauj no nws kuj kho siab tas zog. Kuv txiv lawv los lawv kuj hais hais tias kom kav tsij nyob ua siab ntev, txawm nws mus yuav lawm los tseem tshuav lwm tus no. Nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no peb tus phauj nws kho siab kawg kiag li tsis paub yuav li cas li. Nrog niam thiab nrog txiv lawv mus pem tej teb ces hais kwv txhiaj taug kev rau ub rau no xwb, hais kwv txhiaj. Mus tom tej teb los yeej mus hais kwv txhiaj, mus ua teb los mus hais kwv txhiaj, kho siab zim rau ub rau no xwb. Muaj ib hnub nws txawm mus ua teb, hnub ntawd kuv txiv lawv kuj tsis khoom ces lawv ho tsis laib nrog nws mus. Ces nws mus ua teb nws mus ib leeg xwb. Nws mus txog tom kev nws xav hais tias kho siab rau hauv lawm. Yog li ntawd nws thiaj li mus de tau ib daig nplooj los, nws coj los tshuab tshuab, pub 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 tid, ua cas nws tshuab tshuab nws zaj qe nplooj ntawd tag xwb ua cas cia muaj ib tug teb pog tim hav zoov tuaj thiab. Tag ntawd nws xav tias tid tej zaum nyaj yog neeg thiab xwb no, nws rov qab tshuab dua ib zaj nplooj ntxiv. Nws tshuab tshuab zaj nplooj ntawd tag cas rov qab teb tuaj pog tim tuaj, nws xav tias yog neeg xwb. Nws taug taug kev mus, qhov ntawd los yeej yog uas ntawm yeej nrov pog tim txoj ncauj ke uas nws yuav mus ua teb ntawd thiab xwb. Nws thiaj taug kev pem txog pog tim, ua cas tsis pom muaj ib tug neeg li, ntsiag moo to xwb ua rau nws kuj muaj qhov xoob siab tsawv ntshai tsawv thiab, tab sis nws kuj tsis xav li cas. Nws kuj mus ua teb, Thaum nws mus nyob tom teb ces nws kho siab tsis paub yuav li cas, ces nws pheej hais kwv txhiaj seev yees rau ub rau no xwb. Ces nws kuj ua teb txog lub sij hawm tsaus ntuj ces rov qab los mus tsev lawm xwb. Thaum lub sij hawm uas peb tus phauj hu ua Nkauj Kiab no rov qab los mus txog tom tsev, kuj los mus tham tej xwm txheej no rau uas yog kuv yawg uas yog nws niam thiab nws txiv hais tias ua cas nws kho kho siab es nws los tshuab nplooj li ntawd los muaj tus teb pag tis tuaj no. Nws niam nws txiv kuj tsis hais li cas, kuj hais tias nyaj tiv muaj neeg xwb, es kom mus tom tej teb no los kom nws tsis txhob tshuab tshuab nplooj thiab tsis txhob hais kwv txhiaj li ntawd lawm, ib tsam muaj dab nyob pag tis tej teb tuaj no. Tab sis nyob kiag tau ob hnub tom qab ntawd xwb, nws rov qab mus ua teb dua. Nws mus nws kho siab heev, nws thiaj li ua tsis tau txoj kev kho siab, nws thiaj xav xav hais tias, Ob, sis lam muab rov qab de ib daim nplooj no tshuab seb puas muaj leej twg teb yam li hnub i ne, ntshe hnub i ntshe yog kuv lam ua yog toog los yog li cas tej ntawd xwb. Yog li ntawd nws thiaj li rov qab mus de tau ib daim nplooj los tshuab tag. Ua cas nws tshuab tshuab tas nws lub suab nplooj nyuam qhuav xaus kiag xwb, txawm sim hnov kiag lub suab nplooj teb pog tim nws txoj ncauj ke tuaj thiab. Nws xav tias, Sim ua tib zoo mloog soj puas yog tiag no. Nws mloog tab sis yeej yog pog tid tiag, tab sis mas nrov zoo nkaus li thooj thooj li ploj pog nraud sab roob nraud tuaj lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws kuj tsis xav dab tsi ntau, nws kuj rov qab mus ua teb pum koj tib xwb. Tom qab no lawv kuj rov qab los nyob tau ob peb nyuag hli tom qab no kuj ua rau nws yeej tseem tseg tsis tau nws tus hluas nraug uas yog Tub Lwm li. Muaj ib hnub nws thiab nws niam nws txiv thiab kuv txiv lawv sawv daws mus ua teb ua ke thiab coj tau ob peb tug zog mus pab ua teb thiab. Ces ua teb yuav tsaus ntuj ces lawv txawm los tsev, ces peb yawg thiab peb pog ntawd txawm hais tias kom peb tus phauj hu ua Nkauj Kiab no kom nws los kom nws coj cov zog ntawd es lawv los mus ua ntej es uas yog peb yawg thiab peb pog ntawd mam li lawv qab los, nkawd mus xauj me ntsis nram qab teb seb puas muaj nas tej los noj nplej tej, ces nkawd mam li lawv qab los. Yog li ntawd peb tus phauj Nkauj Kiab no thiaj li coj cov zog ntawd los mus txog rau pog tom kev. Thaum los txog tom kev nws hais rau cov zog no hais tias, Nej kav tsij mus ua ntej es kuv mus de seb, kuv mus de me ntsis zaub npuas thiab txiav ob peb tug kav tsawb es kuv mam lawv qab los. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov zog ntawd kuj hais tias, Peb mus pab koj de es de tau peb mam los mus ua ke no. Tab sis nws kuj hais tias tsis ua li cas, yog nws li xwb ces nws mam li mus xwb, tsis tau tsaus ntuj thiab ces nws mus de tsuag tsuag kom puv kawm xwb ces nws los, nws mam lawv qab los. Tom qab lub sij hawm ntawd tag ces cov zog kuj hais tias ua li no ces lawv kuj los lawm ces nws kuj mus de zaub npuas lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces cia li tsis pom nws lawm. Rov qab ua ib chim tsaus ntuj zuag ces nws niam thiab nws txiv los yog kuv yawg ntawd, nkawd los txog nram tsev ces thiaj los nug hais tias, Nkauj Kiab rau twg lawm, ua cas twb los ua ntej ho tsis pom? Ces kuv txiv lawv nyob nram tsev lawv kuj hais tias, Es twb nrog nej mus pem teb ne, es ua cas nej tsis los ua ke los no? Ces peb yawg hais tias los ua ntej lawm, yog li ntawd ua cas tsaus ntuj npaum no ho tsis tau pom los? Yog li ntawd thiaj li kom kuv pais nug cov zog hnub no mus nrog peb ua teb seb yog ua li cas lawm. Tom qab mus nug cov zog, cov zog thiaj li piav raws li qhov xub piav ntawd hais tias nws mus de zaub lawm. Yog li ntawd kuv txiv thiab lawv kuj xav xav tias ua cas tsis pom los li, twb tsaus ntuj ib chim no lawm, rau lawv ntshai heev. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tawm teeb pais nrhiav nyob rau pob pem qhov uas nws pawv pem. Tom qab mus txog pem lawv mus nrhiav nrhiav txog ib tag hmo los yeej tsis pom li thiab lauj. Xyov nws mus rau qhov twg lawm, lawv pais hu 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 yeej tsis pom li thiab. Ua rau lawv nrhiav nrhiav tsis pom ces lawv hais tias, Ob, tsis pom ces nyaj nws nyob tsis deb thaj tsam ntawm no xwb. Yog li ntawd cia lawv mam li, tag kis lawv los tsev es tag kis mam rov qab mus nrhiav dua. Yog li ntawd kuv txiv thiab yawg thiab pog lawv thiaj rov qab tau los nram tsev no lawm. Lawv los pw nram no, tab sis lawv yeej pw tsis tsaug zog li. Dhau lub sij hawm ntawd los pais lawv thiaj li, tag kis lawv thiaj npaj tshais noj ntxov ntxov, lawv thiaj rov qab pais nrhiav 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 coj neeg hauv zos hauv mus pab nrhiav thiab, tab sis mus nrhiav nrhiav kuj nrhiav tsis pom li. Xyov lawv mus, xyov peb tus phauj ntawd mus rau twg lawm. Lawv nrhiav nrhiav los tau ib hlis tom qab no yeej tsis pom qhov twg li. Nyob nyob tau los mus ob xyoos tom qab no lawv nrhiav tsis pom li, lawv thiaj li txiav txim siab muab peb tus phauj Nkauj Kiab no tso plig. Tom qab ntawd ces lawv kuj rov qab nyob puv koj tib lawm. Ces nyob mus tau ob nyuag hli tom qab ntawd ces peb dab laug thiab cov neeg nyob hauv peb zos li ob peb leeg, lawv yuav pais yos hav zoov nyob rau pem ib lub zoov dub pem no. Lub sij hawm ntawd lawv kuj coj aub, lawv npaj khoom ces lawv kuj pais. Lawv pais pais txog pem lub hav zoov pem, lawv kuj sib faib hais tias, Koj taug kwj ha qhov no ces mus tshwm rau pem roob pem, ces mus txog pem peb mam li nrhiav, ho ib tug mus puag sab tid no, ib tug mus sab tid no yom, mus seb puas ntsib dab tsi. Yog li ntawd peb dab laug kuj yog ib tug pais, tab sis lub sij hawm ntawd mas kuv txiv lawv ho tsis pais thiab yawg lawv ho tsis pais. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces lawv mus yos hav zoov, lawv mus txog, lawv sib faib tas li ntawd ces lawv mus sib ntsib nyob rau pem. Ces thaum mus txog pem ces lawv kuj mus ua chaw pw, pw tej tas ces tseem tau tsaus ntuj. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj rov qab pem yos nyob rau yav tsaus ntuj seb puas muaj kauv los noj txiv tej. Yog ntawd peb dab laug thiaj li mus rau pem ib lub kwj ha uas zoov loj thiab txias kawg kiag. Peb dab laug thiaj li mus ua ib qho chaw nyob rau saum ntoo, ib me tsam muaj kauv los yog muaj tsov tej los es yus thiaj pom los yog cas tej ntawd no peb dab laug thiaj li mus ua li ntawd tas ces nws thiaj nce mus nyob rau saud. Ua cas nws zov zov ib pliag tsis pom kauv los li, tsis pom kauv, tsis pom npua teb los li. Nws xav xav nws thiaj li nyob nyob pliag no nkaus li nws nkees dhau lawm nws thiaj li sim pw na has ua cas nws cia tib tsaug zog lawm. Tom qab ntawd nws tsaug zog kiag tib pliag zoj xwb, ua cas nws tseem siv npau suav hais tias peb tus phauj Nkauj Kiab no los nrog nws tham es los hu nws hais tias, Nej tuaj yos hav zoov no los dab laug? Ces nws txawm teb hais tias, Yog kawg. Es ua cas peb dab laug tseem nug hais tias, Es ua cas koj twb tuag lawm es ua cas koj ho nyob no, koj ho tsis mus tsev, koj niam koj txiv lawv nrhiav nrhiav koj heev li? Nws thiaj li teb hais tias nws tuaj nyob rau thaj tsam pem no lawm no. Ces lub sij hawm ntawd ces yawg dab laug ntawd cia li tsim dheev los lawm. Yawg dab laug ntawd kuj xav xav tas kuj tias, Ua cas yuav npau suav txawv luaj li, sim pw tib pliag zoj no xwb ua cas yuav mus txawv tshaj plaws li. Dab laug kuj xob ib ce tas dab laug nyob nyob pliag dab laug cia li nqis, dab laug lawv los nram chaw los nram no lawm. Dab laug thiaj los piav hais tias nyob rau pem ib tsob txiv pem mas muaj hneev kauv hneev npua teb thiab muaj txiv tej mas ntxim yuav muaj los noj, tab sis nim no ua cas nws mus nyob nyob saud nws ho npau suav li ntawd ces nws ntshai nws thiaj li khiav los lawm. Yog li ntawd ne lawv tua puas laib dab tsi no, lawv kuj teb zom zaws tuaj tias tua laib ib nyuag kauv no xwb no ces lawv kuj sib sib tham li ntawd. Yog li ntawd lawv thiaj li tsaus ntuj lawm lawv thiaj li pw qhov ntawd. Pw pw qhov ntawd tag kis kaj ntug lawv rov qab pem yos rau ub rau no tej kuj tua laib tus tus nyuag puav nraj tus nyuag puav yij tej xwb ces lawv kuj coj los ua noj nyob rau ntawd. Yav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ces lawv rov qab sib faib hais tias koj yuav pais zov qhov twg kuv pais zov qhov twg no ces peb tus dab laug no txawm hais tias pem qhov pem mas muaj tab sis zoo nkaus li nws npau suav li ntawd lawm es nws tsis xav pais. Tab sis cov nrog nws tuaj ntawd hais tias yog hais tias muaj li ntawd mas kom pais xwb nyaj tsis muaj dab tsi, ua lam npau suav li ntawd xwb. Tom qab ntawd dab laug xav xav dab laug kuj xav tias nyaj tsis muaj dab tsi. Muaj ib tug txawm hais tias yog koj tsis pais ces cia kuv pais no ces dab laug txawm xav xav dab laug tias ab nyaj tsis muaj dab tsi ces cia kuv pais pais seb pom lawv ib tua dab tsi. Ces dab laug thiaj li rov qab pais, pais nyob pem qhov chaw qub. Dab laug kuj rov qab pais nyob pob saum lub chaw uas nws tau ua tseg hnub i uas nws ua cia ntawd. Nws nyob saud nws ntsia mus rau pog nram tej mas ua kab taws teeb ci cig rau ub rau no xwb. Cov kab tsaus ntuj mas nrov quaj txias zias xwb, txaus ntshai kawg. Nws nyob ib pliag zoj zoo nkaus li nws tsaug zog tsawv. Nws lam tib qi qhov muag na nws cia li tsaug zog lawm. Ua cas thaum nws tsaug zog ntawd nws cia li npau suav pom hais tias peb tus phauj Nkauj Kiab no rov qab los nrog nws tham hais tias dab laug, koj rov qab tuaj yos hav zoov dua los koj no ces nws txawm teb tias yog kawg me ntxhais, ua cas koj ho tsis mus nram tsev na? Es koj niam koj txiv nrhiav koj li. Rov qab hais li ntawd rau nws ces nws kuj, tus phauj ntawd kuj teb hais tias nws nyob thaj tsam no lawm ib yam li qub ntawd ces nws tsis pais. Nyob kiag rau tib sij hawm ntawd xwb tus dab laug no nws tsim dheev los ua rau nws ntshai thiab nws poob siab loj kawg. Nws xav xav tias yog ua cas tus ntxhais Nkauj Kiab no nws twb tuag ntev ntev no lawm es ua cas nws cia li lam rov qab los npau suav rau kuv nyob rau qhov chaw no ua zaum thib ob thiab ne no ces nws ib ce xoob tas li nws, tab sis nws kuj zaum twj ywm nyob rau saum ntoo ua cas nyob nyob xwb, nws mloog hauv qab ntoo tuaj ua cas pom kib kaug kib kaug kib kaug kib kaug hauv tuaj, ua rau dab laug ntawd nws ntshai heev, nws xav tias ub yog tus tsov los yog tus dab tsi no, nws ntshai heev nws ntsia kiag hauv qab ntoo na ua cas dub zoog, tus dub zoog los hauv xwb kooj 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 hauv tsob, hauv paus ntoo. Nws ntsia kiag hauv, nws thiaj li txiav txim siab nqa loo nws rab phom thiab tsom loo teeb hauv na, ua cas yog tus mos lwj kub ntev tsis ntev thiab yog tus mos lwj loj tsis loj li. Nws ib siab xav hais tias yog tua kiag ne yuav ua cas, yog tsis tua ne yuav ua cas no, nws xav xav ntawd nws thiaj txiav txim siab tuav tag phom rau ua nws tus mos lwj ntawd khiav khiav ploj ntais rau pog tom hav zoov lawm. Nws xav nws zoo nkaus li nws tsis tau luag thiab nws thiaj li rov qab los rau nram chaw nram no lawm. Thaum nws los txog nram chaw nram no nws kuj los piav txog cov xwm txheej no rau lawv tag. Lawv kuj hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum nws npau suav los yog nws nco nco uas nws tus ntxhais Nkauj Kiab ntawd es nws thiaj li npau suav li ntawd xwb. Ces nws thiaj qhia rau lawv hais tias nws nyob nyob pem ua cas ntawm qhov chaw ntawd twb tsis muaj hneev mos lwj li, nws muaj hneev kauv thiab hneev npua teb xwb es yog ua cas ho muaj tug mos lwj loj luaj los ntawd. Lawv txawm teb rau hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi vim rau qhov hais tias nyob rau teb chaws no tej zaum nws muaj uas tsis muaj hneev tab sis nws los ncaj thiab. Yog ntawd dab laug lawv thiaj li xav xav lawv thiaj hais tias nyaj tsis ua cas no lawv thiaj li pw. Pw nyob rau ntawm qhov chaw ntawd tag ces kaj ntug ces lawv thiaj li mus rov qab mus nrhiav tus mos lwj pem seb puas raug li cas. Lawv rov qab mus txog pem qhov chaw pem lawv mus nrhiav nyob rau ib cheeb tsam li 20 los yog 30 mev ntawd xwb kuj pom tus phaw mos lwj uas yog dab laug tua nag hmo uas thaum tsaus ntuj ntawd. Tus mas kub ntev tsis ntev thiab loj tshaj plaws li, lawv thiaj li coj los hlais thiab coj los qha nyob rau nram chaw no. Yog li ntawd hnub ntawd lawv kuj yos yos ib hnub yav tsaus ntuj, yav tsaus ntuj ces lawv muab cov nqaij kauv thiab nqaij mos lwj ntawd coj los qha. uas nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv qha mas lawv muab nplooj tsawb coj los vov sab saud yom, kom nws haj yam qhuav zoo ces muab cov nqaij hlais ua tej daim tej daim rau nruab nrab ces rauv taws sab hauv tuaj kom ntshab ntshab kom haj yam zoo li cas. Ces tom qab lawv muab qha tag ntawd ces lawv los pw. Lawv pw ib pliag zoj, ua cas nws tseem siv npau suav hais tias nws tus ntxhais Nkauj Kiab no rov qab los hu hu nws tias, Dab laug, dab laug, koj cov nqaij kub hnyiab tag los, koj cov nqaij kub hnyiab tag los, sawv los mus, sawv los mus tua hluav taws no. Ua cas nws tab tsis dheev, ua cas nws ntsia tod na, ua cas hluav taws kub, ua cov nplooj tsawb tau ua rau nws cov nqaij kub hnyiab tag li. Kub hnyiab tag nws thiaj li nthe ceev ceev tias, Cov yawg, cov yawg, sawv seb, ua cas es nqaij kub hnyiab tag lawm, nej ua cas ua kom zoo seb no. Ces lawv thiaj rov qab los muab cov ntawd tua tag ces thiaj muab cia. Ces lub sij hawm ntawd ces nws thiaj li tsim thiab lawv tsim tag lawm nws thiaj li los piav cov xwm txheej no rau lawv tias yog muaj li ntawd no ces lawv kuj tias nyaj tsis muaj dab tsi, nyaj yog npau suav ntau xwb. Nyob kiag rau lub sij hawm ntawd ces lawv ua tshais noj ces lawv kuj nqa, nws kuj nqa ib qho coj pais laig rau uas yog tus phauj ntawd, peb tus phauj ntawd uas yog peb tus phauj Nkauj Kiab ntawd hais tias nws tav tav tus mos lwj ntawd los rau dab laug tua, dab laug thiaj laib tua thiab es kom li cas no los kom nws mus thawj thiab tej thiab no ces tom qab tag ntawd ces lawv thiaj li rov qab los mus rau nram tsev los. Thaum nws los txog nram tsev no, thaum dab laug los txog rau nram zos no ces kuj nqa ib qho nqaij coj mus faib rau uas yog kuv yawg lawv thiab kuv txiv lawv uas lawv tau noj ces nws kuj mus piav txog tej xwm txheej uas tshwm sim nyob rau pem. Tom qab piav piav tag ntawd ces kuv txiv thiab kuv yawg lawv kuj xav xav tag lawv kuj hais tias nyaj tsis muaj dab tsi, dab laug pais dab laug lam npau suav ntau xwb, tej zaum dab laug nco nco dab laug lam npau suav ntau xwb. Nyob kiag rau tib lub sij hawm li ob peb hnub ntawd xwb, lub txaj uas yog thaum peb tus phauj Nkauj Kiab no pw ntawd, thaum pw mas nws muaj chaw pw muaj ub muaj no, tab sis tom qab nws xiam lawm lub txaj lawv kuj tseem tsis tau tshem, tab sis lawv muab tej khoom vaj khoom tsev os, tej khoom ub khoom no coj mus tso rau nraud, ces lawv kuj pw tag. Nyob txog li, yuav txog li ib tag hmo tej ntawd, kwv yees li 11 moos los txog rau 12 moos yav tsaus ntuj ntawd, ua cas peb pog tseem sim hnov hnov tshuab tshuab ncas, tshuab tshuab ncas tuaj, peb pog xav xav tias, ub, yog leej twg ne, ua cas ntev npaum no es ua cas twb tsis hnov tshuab ncas qhov twg tuaj li, es ua cas hnov ib qho tshuab tshuab ncas no tuaj rau peb pog kuj ntshai thiab peb pog thiaj tsa peb yawg hais tias, ub, yog ua cas thiab ne? Tsa peb yawg, peb yawg kuj hnov, peb yawg kuj nkawd kuj sib tham tias nyob rau thaj tsam no twb tsis muaj hluas nkauj sab, es ua cas ho muaj neeg los tshuab ncas nyob rau thaj tsam no. Nkawd mloog zoo mloog zoo mloog zoo na, ua cas ho yog nrov nraum lub txaj uas thaum ub uas nkawd tus ntxhais uas yog peb tus phauj Nkauj Kiab ntawd thaum ub lub txaj thaum ub nws pw. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd peb yawg thiaj li cem kiag tias, me ntxhais, koj txhob los ua li no thiab koj txhob los mus hem peb li no, koj twb mus lawm no ces ua ib siab mus, es tsis txhob los mus hem peb li no lawm. Cas tsis paub txaj muag li, mus lawm ces koj cia ua ib siab mus xwb. Tom qab ntawd, tom qab peb yawg cem cem tag li ntawd ces cia li ntuj teb ntsiag moo to, ho aub tom tom rau pob pem hauv zos lawm xwb, aub tom ib awb ib awb ib awb ib awb no ploj ntais pob pem lawm xwb. Ces tom qab li ntawd los mus nyob nyob tau ob peb nyuag hli tom qab, ces kuv txiv thiab peb dab laug thiab muaj ob peb yawg hluas hauv zos, lawv rov qab pes yos hav zoov dua nyob rau thaj tsam pem uas qhov chaw thaum ub dab laug lawv pais, tab sis mas ho tsis yog mus kiag qhov ntawd, nws ntxees ib sab roob ntawd rau sab nraud lawm. Nyob rau qhov chaw lawv yuav pais ntawd mas muaj pob zeb pob tsuas, muaj qhov tsua tej, thiab lawv yuav pais tua nploos seb puas muaj nploos tej no. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj pais txog ces lawv kuj sib faib chaw pais. Ces lub sij hawm ntawd kuv txiv thiaj li mus zov lub qhov nploos pob pem qab tsua. Tom qab tag kuv txiv pais zov zov ib chim kuj tsis muaj dab tsi li thiab, tab sis nyob nyob ib chim ces qaib hli yeej tsis muaj ib tauv huab nti li lauj. Ces kuv txiv tseem hnov kig kaug kig kaug kig kaug kig kaug, tseem hnov nrov kig kaug kig kaug kig kaug pob tod tuaj. Kuv txiv ntsia ntsia cas tsis muaj dab tsi ne, kuv txiv maj mam nkag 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 ntawd mus txog kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Kuv txiv thiaj li teb txawb ib lub pob zeb no no, ua cas pom ib tug nas hooj twm khiav ceev ntawd ploj rau tom qhov tsua xwb. Ub, kuv txiv xav xav kuv txiv kuj ntshai thiab, kuv txiv thiaj rov qab los zov pog tom lub qhov nploos no, los zov zov pog tom lub qhov nploos no, cas nyob nyob tom lub qhov nploos tom no xwb tib pliag zoj xwb, tsuas sis hnov rov qab kig kaug kig kaug kig kaug, zoo nkaus li maum npua nrhiav zes ntawd lawm lub sij hawm ntawd na. Zoo nkaus li nrhiav zes tau, kuv txiv tias, Nyaj, tej zaum yog maum npua, maum npua teb ua zes voj los li cas no. Kuv txiv thiaj li maj mam taug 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 ntawd mus txog rau pog tod na, ua cas mus txog tod ua cas pom, kuv txiv ntsia ntsia pem na cas pom qhov hlab liab qhov hlab ntsuab pawg lug pem ne. Ub, kuv txiv ntshai heev lauj, kuv txiv thiaj li tig loo rov qab los mus rau nram qhov chaw nram no. Ces rov qab los mus rau nram qhov chaw pw nram no, kuv txiv xav xav thiab thiaj coj los mus qhia tej xwm txheej no tag rau dab laug thiab cov tuaj nrog ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd. Lawv kuj hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab no ces kuv txiv xav xav kuv txiv kuj tsis muaj dab tsi ces lawv kuj pw, pw pw txog ib tag hmo hmo ces kuv txiv txawm ua npau suav hais tias Nkauj Kiab uas yog kuv txiv tus muam ntawd txawm los hais tias, Me nus, neb tuaj yos hav zoov ntawm no los? Ces kuv txiv txawm teb rau tias, Yog kawg. Es ua cas koj twb tuag ntev lawm cas koj ho nyob ntawm no? Kuv txiv txawm teb rau, peb tus muam Nkauj Kiab txawm hais tias, Kuv los nyob rau thaj tsam ze ze ntawm no lawm os. Es nej tuaj ho coob thiab nej tua puas laib dab tsi li? No ces kuv txiv txawm tias, Tua laib me ntsis xwb no ces kuv txiv txawm nug hais tias, Es me muam, koj tuaj nyob, koj hais tias koj nyob thaj tsam ze ntawm no es koj nyob qhov twg? Ces tus muam uas yog peb tus phauj Nkauj Kiab no txawm teb hais tias, Me nus, kuv twb nyob kiag ntawm qhov es nag hmo koj zov, koj tuaj txog ntawd kuv hu hu koj tab sis xyov koj puas hnov, koj cia li khiav kiag los lawm, koj cia li khiav kiag rov qab los lawm ne. Kuv txiv cia li tab tsim dheev kiag hauv tus dab ntub npau suav los, kuv txiv tias, Ua, puas yog tiag? Kuv txiv los piav tag rau lawv, kuv txiv piav rau dab laug thiab piav rau ob peb tug nrog es tuaj yos hav zoov ntawd tag, ces dhau lub sij hawm ntawd tag ces kuv txiv thiaj li, lawv xav ces kaj ntug, kaj ntug ces lawv thiaj li sim mus xyuas kiag pem qhov chaw pem seb puas muaj dab tsi. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li mus txog rau pem qhov tsua uas yog lub tw tsua kawg uas kuv txiv pais xauj es zoo nkaus li maum npua teb yuav ua zes ntawd, cas thaum lub sij hawm lawv mus txog pem ua cas pom tej nyuag khaub hlab uas khuam saum tej pob zeb ho pom tej nyuag pob txha tej yav puav yav puav rau ub rau no xwb, tseem pom qos loos taub hau thiab. Ub, txiv lawv thiaj li hais tias, Yog no ces tej zaum yog kuv tus muam Nkauj Kiab tiag lauj, tej zaum nws kho siab dhau lawm nws thiaj li tau tuaj tuag nyob rau pem no lawm. Nyob kiag tau lub sij hawm ntawd txiv thiab dab laug lawv thiaj li hais rau hais tias, Me ntxhais, koj nyob twj ywm ntawm no es peb mam li mus nram zos, peb mam li coj tuaj muab koj lub cev faus thiab coj mus rau ib qho chaw na, es koj nyob los ua siab loj thiab. Yog li ntawd txiv thiab dab laug lawv thiaj rov qab los mus nram zos no, lawv thiaj li los qhia rau uas yog kuv yawg lawv, lawv thiaj los npaj neeg li plaub tsib leeg tej muab cov pob txha ntawd coj mus faus thiab coj mus zais. Ces nyob nyob tau ib ntus tom qab no, Nyob nyob tau ib ntus tom qab no ua cas uas yog kuv yawg thiab kuv txiv thiab peb sawv daws kuj pais nuv ntses, pais nuv ntses pob nram qab zog. Peb mus nuv nuv ntses ces yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj hnub ntsia ntsoov tuaj rau tim no los xwb kuj yog tias nyob tej qhov ntim roob ces yeej pib tsaus ntuj lawm, kab txi zis mas quaj zib zeb zib zeb thoob plaws rau ub rau no xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv yawg ua cas ntsia mus rau sab dej sab tid, ua cas pom ib tug hnav ib ce khaub ncaws Hmoob ho ntuag ntuag nyob rau tid, nws hu tias, Txiv, txiv, neb tuaj nuv ntses no los? No cas peb yawg ntawd ntsia ntsia xav tias yog leej twg ne? Peb yawg ntawd ntsia ntsia mus tsis pom lub ntsej muag tab sis pom txij daim tiab rov qab hauv no xwb thiaj li, peb yawg thiaj li hais tias, Ua cas koj yog leej twg koj hu kuv txiv? Peb tus muam Nkauj Kiab ntawd thiaj li hais tias, Kuv thiaj yog koj tus ntxhais ne txiv, es neb tuaj nuv ntses no los? No ces txiv thiaj li ntshai, txiv thiaj li tias, Ua cas koj yog koj es twb tuag lawm es ho tsis mus thawj thiab es tseem los hem peb nyob rau no thiab? Txiv mas, nws txiv uas yog peb yawg ntawd mas ntshai kawg nyob rau lub sij hawm ntawd, tab sis nws kuj cem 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 ces peb tus muam ntawd kuj ces ploj pais. Zaj ntawm no nws kuj yog ib zaj uas dab neeg lus lus xwb txawm, ces kuv muab tham los tso tseg li no. Es txawm hais tias tham tau qee qhov ho tshaj zog lawm, qee qhov ho tsis txaus ib yam li uas tus tij laug uas koj muab rau kuv coj los mus tham ntawd los no, thov zam lub txim ntau thiab es vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab like, กดติดตาม kuv thiab peb yuav sib ntsib nyob rau lwm zaj.